Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, хаклӑ тусӑмӑрсем. Чӑваш Республикинче ҫулсеренех 1700 ытла тӗрлӗрен спорт ӑмӑртӑвӗсем пулса иртеҫҫӗ. Ҫав шутра Раҫҫей тата тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусем те чылай. Пирӗн паянхи калаҫу шӑпах та республикӑри спорт аталанӑвӗ тата массӑллӑ спорт ҫинчен пырӗ. Пирӗн паянхи ҫавра сӗтел тавра пуҫтарнӑ ҫынсемпе паллаштарас кӑмӑлӑм пур. Калаҫӑва хутшӑнать Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗн ҫумӗ Шелтуков Сергей Сильвестрович. Тата пирӗн кӗрекере манпа юнашар спортра хӑйсене палӑртнӑ тата ҫамрӑксене спортпа туслаштарма пулӑшакан ҫынсем. Тархасшӑн Ирина Николаевна Клементьева, паллах, пурте паллакан, пӗлекен спортсменка. Вӑл пӗр хутчен кӑна мар тӗнче чемпионки пулнӑ, паллӑ велосипедистка, маунтинбайк енӗпе тӗнче чемпионки тата Олимп вӑййисен призерӗ. Сылтӑм енче вара унӑн тренерӗ Владимир Николаевич Краснов. Тата ҫаплах пирӗн калаҫӑва хутшӑнать паянхи ҫамрӑксене, шкул ачисене спортпа туслашма пулӑшакан ҫын. Вӑл Шупашкар хулинчи 33-мӗш номерлӗ шкулта ачасене физкультурӑпа спорта вӗрентекен Лариса Ивановна Мышева. Калаҫӑва пуҫланӑ май Сергей Сильвестрович ҫакнашкал ыйту парас килет. Пирӗн Чӑваш Республикине 2013 ҫул пӗтӗмлетӗвӗсемпе Раҫҫейри чи спорт регионӗ тесе палӑртнӑ, спортпа туслӑ регион тесе. Паллах, ӑмӑртусем ирттерни вӑл лайӑх-ха, анчах та вот ҫак статуса, ҫак ята малалла та чыслӑ тытса пырас тесен министерство тӗлӗшӗнчен тата спорт, ытти спорт организацисем енӗпе мӗн тумалла-ши малашне те ҫак ят вӑл пирте ҫирӗппӗн тытӑнса тӑтӑр тесен? Ҫапла, ҫӗнтерни вӑл Раҫҫей шайӗнче ҫӗнтерни халь пирӗншӗн питӗ пысӑк ответственноҫе ӳссех пырать. Мӗншӗн тесен ҫак ята пирӗн тытса пымалла малашне те. Кунта спорт вӑййисем ирттерни кӑна мар, ҫак массӑллӑ спорт тепӗр нумай нумай шучӗпе ҫак ята пире пачӗ ҫак массӑллӑ спорт тытса пынипе. Пирӗн, эсир каларӑр уже, ҫулталӑкра 1700 спорт вӑййисем иртеҫҫӗ. Вӗсем ачасен хушшинче те, аслисен хушшинче, предприятисен хушшинче. Ҫавӑнпа та пилӗкҫӗре пин яхӑн ҫын хутшӑнать ҫак мероприятисенче. Малашне те ҫак ята тытса пырас тесен пирӗн ҫак ҫул ҫинчен пӑрӑнма кирлӗ мар. Ҫавӑн пекех ҫакна пулах тетпӗр ӗнтӗ пирӗн ҫак Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форумӗ пирӗн патра ирттерме палӑртнӑ. Пирӗншӗн вӑл питӗ чыс, пысӑк чыс. Ҫапла. Да. Вӑл тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш октябрӗнче иртет. Октябрӗн тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗшӗнче килсе ҫитме палӑртнӑ виҫепине яхӑн ҫын. Спорт министерстви, Олимп комитечӗ, Раҫҫей спорт федерацийӗсем, ҫавӑн пекех тӗнчери спорт федерацийӗсем килсе ҫитме тӗрлӗ йышши мероприятисем палӑртнӑ ирттерме. Пирӗн спорт енӗпе мастер-класс тетпӗр сакӑр спорт енӗпе ирттерме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех ҫавра сӗтелсем проблемӑсене сӳтсе явма, малалла аталантарас ыйтусене пӑхса тухма палӑртнӑ ҫак форумра. Сергей Сильвестрович, ҫапах та спорт форумӗ вӑл вӗт-ха Олимпиада мар вӑл, спартакиада е урӑхла спорт ӑмӑртӑвӗ мар. Унта ытларах ӗнтӗ ҫак ӗҫе мӗнле йӗркелесе пырас ыйтусене сӳтсе явмалла чӑн малтан. Унсӑр пуҫне эп астунӑ тӑрӑх унта питӗ пӗлтерӗшлӗ выставкӑсем, спорт индустрине аталантарма пулӑшакан выставкӑсем, куравсем те пулмалла. Ҫапла. Выставка питӗ пысӑк палӑртма. Унта ҫак выставкӑра пирӗн чӑваш пултарулӑхне те кӑтартма палӑртнӑ ӗнтӗ. Ытти регионсем пурте хутшӑнаҫҫӗ. Выставка вӑл пирӗн вырнаҫать республика площадӗнче, ҫавӑнпа та питӗ халӑха пырса курма питӗ меллӗ пулмалла. Ҫумрах институтсем, университетсем, студентсем. Ҫавӑнпа та питӗ вырӑнне лайӑх суйласа илнӗ и ҫын пулатех те шутлатпӑр ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех массӑллӑ спорта эпир. Паян калаҫӑва ирттеретпӗр пулсан, пирӗн ҫак ГТО комплексӗ халь вӑй илсе пырать. Ҫак кунсенче тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш числасенче ҫавӑн пек единый кун пирӗн, пӗр кун ГТО комплекссене йышӑнмалли кун палӑртнӑ спорт стадионӗнче. Паллах, аслӑрах ҫулхисем лайӑх астӑваҫҫӗ-ха, анчах та паянхи ҫамрӑксемшӗн вӑл кӑштах ӑнланмалла мартарах сӑмах та пулӗ. Исланди ун ячӗ «Готов труду и обороне». Эппин, ҫамрӑксене сывлӑх енчен те, ҫан-ҫурӑм кӗрнеклӗх енчен хатӗр пулма пулӑшакан ҫӗнӗ ӑнлав, кивӗ ҫӗнӗ ӑнлав теме пулать. Ҫак тӑххӑрмӗш числара пирӗн палӑртнӑ утакансен кунне ирттерме Шупашкарта. Хӑвӑрт утакансен? Утакансен кунӗ. Хӑвӑрт утакансем вӗсем спорт енӗ, а кунта утакансен кунне ирттерме палӑртнӑ. Пӑхса тухнӑ тӑрӑх пирӗн пӗр 10 000 ҫын яхӑн тухать ҫавӑнта. Ҫак старта, вӑл пирӗн Хӗрлӗ площадьре пуҫтарӑнса пурте пӗрле утма палӑртнӑ. Эпин палӑртса хӑварар, унта... Вӑл тӗнчипе паллӑ мероприяти пулать вӑл. Унта хутшӑнас текенсем мӗн тумалла? Халь паянах калӑпӑртне ҫырӑнмалла вӑл сирӗн пата пырса ӑҫта та пулин кайса. Ку ӑмӑрту мар, ҫавӑнпа та пурне те камӑн кӑмӑлӗ пур пыма ыйтатпӑр, кӗтетпӗр пурне те. Вӑл пулать? Тӑххӑрмӗшӗнче. Хӗрлӗ площадьре пуҫтарӑнатпӑр. Ҫапла вара ҫак спорт форумӗ пулнӑ кунсенче тата ҫӗнӗ сывлӑха ҫирӗплетме пулӑшакан ҫӗнӗ ӑмӑрту мар-ха ӗнтӗ эсир калар, ку ҫӗнӗ уяв теме пулать, спорт уявӗ, сывлӑх уявӗ теме пулать. Сывлӑх валли тренажер кӑна кирлӗ мар, ҫыннӑн ӳркенмелле кӑна мар, утмалла, чупмалла. Эсир асӑнса хӑвартӑр ҫак ГТО пирки. Владимир Николаевич, эсир спортсменсене хатӗрлекен ҫын кӑна мар, тренер кӑна мар, эсир паян кун ӗҫлетӗр студентсемпе. Ҫапла вӗт-ха, Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчи спорт дисциплинисен кафедрин профессорӗ эсир. Вуншар ҫул ӗҫлетӗр ҫамрӑксемпе. Хӑй вӑхӑтӗнче ӗнтӗ ҫак ГТО текен япала вӑл пӑрахӑҫа тухнӑччӗ, халь ҫӗнӗрен чӗртсе тӑрататпӑр эпир ӑна. Ҫак Тен, шел пулин те, ҫак пӑрахӑҫа тухнӑ вӑхӑт вӑл студентсен сывлӑхӗ ҫинче те палӑрма пултарнӑ пуль. Тен, ҫак ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратни вӑл ҫӗнӗрен вӑй-хӑват парса, варкӑш парса ҫамрӑксене ҫӗнӗ спорт утӑмӗсем, ҫитӗнӳсем тума пулӑшӗ пуль. Шанӑҫ пур-и сирӗн? Мӗнле шутлатӑр? Ну, эпӗ 35 ҫул ӗҫлеп ӗнтӗ студентсемпе. Ҫав студентсем спортпа мӗн пӗрмай мӗнле юратакан спортсемпе, спортпа юратакан студентсемпе вот, ГТО нормӑсене пурнӑҫа кӗртни халь пулӑшать вот их студентсен сывлӑхне ҫирӗплетме и тогда мӗн спортпа туслашма. ГТО нормӑсем тоже сӑрнан пек хӑвӑр пӗлетӗр унта нормативсемпе звать тунчине пӗр-пӗрне пӑхса вот каждый ҫын или студент мӗн пуласшӑн вӑйлӑрах мӗн соперниксенчен тоже соперничество унта ГТО. Ҫавӑнпа ҫав нормӑсене халь пурнӑҫа кӗртни вӑл сӗре вӑйлӑ мӗн вӑйлӑ импульс парать развитие спорта та. Ну, пӗр пытармасӑр калас пулсан, эп те хӑш-пӗр ҫамрӑксемпе калаҫкаланӑ та ҫак темӑпа, ҫак ыйтупа. Ну, хӑракансем те пур тӳрӗпех каласан, студентсем хушшинче те тен параймӑпӑр та ҫак нормативсене мӗн пулӗ-ши тесе, кӑларса ямӗҫ-ши тесе, ун пек хӑрушлӑхах пулмасть пуль-ха ӗнтӗ вӑл. Ун пек пулмасть, ну, мӗнле калас, дисциплинировать тӑвать мне студента, что мӗн, вот, например, пулӑшать, пулать лайӑх специалист. Вӗренет, вӗренет, вӗренет. Спортпа заниматься тумасть. Карам пӗтерет университета, например, вӗренсе, а кара пуҫлать пульницасем чупма. Здоровье пӗтне, вӗренчине ҫухатать здоровье. Мӗн, вот парадокс, наоборот, пулмалла ӗнтӗ. Здоровье пур, мӗн и лайӑх специалист. Вот вара ул мӗн сӗре вӑйлӑ работник пулать. Вот уже пурнӑҫ кӑтартать ҫавна. Кам спортпа заниматься тунӑ, у любой мӗнсене мӗнле проблемӑсем решать тӑвать. Потому что... Ну, сирӗн шухӑш, сирӗн ӗмӗт, паллах, тӳрре тухтӑрччӗ. Эпир пурте ҫавна ӗмӗтленетпӗр, ҫавӑн пирки шухӑшлатпӑр. Ахальтен мар ӗнтӗ ҫак. пӗлтерӗшлӗ япалана ҫӗнӗрен Раҫҫей Президенчӗ шайӗнчех йышӑну туса пурнӑҫа кӗртме шутларӗҫ те. Кӑштах каялла ҫаврӑнса пӑхсан, вот сирӗн спортсменсем, эсир хатӗрленӗ спортсменсем, вӗсем куратпӑр олимпиадӑсенче те хутшӑнаҫҫӗ, тӗнче шайӗнче те ӑмӑртусенче хутшӑнаҫҫӗ. Паянхи кун шанӑҫ паракан ҫамрӑксем студентсен йышӗнче кур-и, куратӑр эсир? Ну, эп мӗн... Эсир вӗрентекенӗсене калатӑр-ха. Ну, эп пуҫлавӑн те ӗҫлемесемпе мӗн, восьмой класран. Восьмой класс, саккӑрмӗш класран вара вӗсем килес пӗтерес училище олимпийское, мӗн, училище олимпийское резерв училищине пӗтереҫҫӗ, вара килес пирӗн университета, педагогический университета. И вара вот уже студент первый курсра уже мӗн кӗресе аслӑ командӑна Россия командӑсене и унта вот халь вот чемпионат мира мӗнре Норвегинче пулчӗ. Пирӗн унта тӑхӑр деп ултӑ спортсменсем, студентсем хутшӑнчӗҫ ҫав тӗнче чемпионатра. Вот ҫав калать, что мы, что пин резервсем пур халь, вот ҫамрӑккисем. Тӗрӗс ҫул ҫинче. Ҫапла. Апла пулсан ку савӑнӑҫлӑ хыпар сиртен уйрӑмах сиртен илтнӗ мӗншӗн тесен эсир ҫак вуншар ҫул хушшинче курса тӑрата сирӗн куҫ умӗнче пулса иртекен япаласем пирки калаҫатпӑр эпир. Ман тата аяларах тесен те тӗрӗс мар пулать-ха вӑл. Ну, ҫулпа илсен те кӑшт пӗчӗкреххисем патне каяс килет, шкул ҫулӗнчи ачасем патне. Уйрӑмах хула шкулӗсенче вӗренекенсен сывлӑхӗ тухтӑрсене те, ашшӗ-амӑшне те пӑшӑрхантарни пирки эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ. Ну, халь ӗнтӗ чӑннипе каласан, ялсенче те ачасем урамра ытлах чупсах каясшӑн мар пулас. Кӑшт вуншар ҫул каялла, калӑпӑр, тӑвайккисенче, сӑртсенче, ялсенче унта ача ури пусман, йӗлтӗр йӗре кайман, вырӑн ҫук пулнӑ пулсан вӗсем хӗлле калӑпӑр кӗрт хурса каять, вӗсем ҫавӑн пекех. Шел пулин те, урамсенче те тахҫанах курӑк шӑтса тухнӑ. Малтан унта ачасем чупса ҫӳренипех пуль, тап-такӑрччӗ вӗсем урамсем. Ҫапах та хула шкулӗсенче, Лариса Ивановна, паянхи кун ҫак спорта, сывлӑха аталантарас енӗпе кӑна пӗлнипех ыйтатӑп, мӗншӗн тесен хамӑр та, калӑпӑр, хамӑн ачасем те шкула ҫӳреҫҫӗ те, физкультура урокӗсенче пӗр ҫуррине яхӑн вӗсем пӗтӗмӗшле ушкӑнта группӑра мар, вӗсем ну, сывлӑх енӗпе кӑштах ну, кӑшт йывӑртарах ҫав ушкӑна вӗсем ҫырӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав пекки пур чӑнах та. Вот ачасем талпӑнсах тӗп ушкӑна спорт урокӗсене, физкультура урокӗсене чупсах кайччӑр тесен мӗн тума пулатчӗ шкулсенче? Ҫапла чӑнах та ытларах паянхи хула ачисем вӗсем компьютер умне ларма тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн тӗллев ӗнтӗ, тӗрӗссине каласан, манӑн тӗллев кашни шкул ачи спортпа туслӑ пултӑр тесе тӑрӑшатӑп. Эпир хамӑр шкулта ытларах вот массӑллӑ спорта аталантарма тӑрӑшатпӑр. Иртнӗ эрнере кӑна пирӗн сывлӑх кунӗ пулчӗ. Ӑна эпир ҫапла ят патӑмӑр. Кӗске чупу кунӗ. Вара пирӗн шкулта вӗренекен, Шупашкарти 33 шкулта вӗренекен кашни ача 60 метра класӗпех кашни класс тухса кашни ача 60 метра чупрӗҫ. Вара пӗрремӗш классем ӗнтӗ 30 метра чупрӑмӑр. Тӳрех вӗт-ха хула шкулӗнче вӑрӑм дистанцине те параймастӑн. Кашни ача каникул хыҫҫӑн, ҫуллахи кану хыҫҫӑн хатӗр мар. Чӑнах та ял ачипе танлаштарсан хула ачисем пӑртак ҫирӗп, сывлӑхӗсем пурин те ҫирӗпех мар. Ытларах ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗ те тӑрӑшаҫҫӗ пуль. Вӗсем ӗнтӗ тӗрлӗ енӗпе физкультура урокӗсене тухса хӑш чухне ӗнтӗ ҫав контроль нормативӗсене парасшӑн мартарах пулать теме те пулать-ха. Мӗншӗн тесен сывлӑхӗсем ҫирӗпех мар пур ачан та. Вот пирӗн тӗллев ӗнтӗ ытларах эпир ҫул ҫӳреве тухма юрататпӑр. Кашни кану кунӗнче хӗлле те, ҫулла та, ҫуркунне те эпир хӗлле йӗлтӗрпе ачасемпе ушкӑн-ушкӑнпа тухатпӑр, вӑрмана тухатпӑр, ҫулла кутамкка ҫакса татах тухатпӑр. Кашни кану кунӗнче ача вӑл ҫул ҫӳреве тухсан утать тин кӑна каларӑмӑр, мӗне утас кун пул тесе чупнипе кӑна мар, ытларах ӗнтӗ эпир сывлӑха ҫирӗплетсе пирӗн тӗллев кашни ача спорта юраттӑр, юратса спортпа туслӑ пулччӑр. Ну, кам ӗнтӗ ытларах маттуртараххисем, камӑн пултарулӑхӗ эпир вӗсене спорт шкулӗсене яратпӑр ытларах. Вот халь аса илтӗм те халь кунта шутласа ларап та юлашки. Ултӑ ҫулта эпир наци кросне хутшӑннӑ май пирӗн кӗҫӗн класра вӗренекенсем сакӑр призерпа ҫӗнтерӳҫӗ пулнах Шупашкартах. Пӗчӗкренех ӗнтӗ курччӑр пурте, конечно, чӑнах та пурте мала тухаймаҫҫӗ. Вот курччӑр, вӗсем тӗллев лартчӑр, вӗсен мӗнле калама интерес пултӑр. Вот ҫавӑн пек тӗллев пирӗн. Лариса Ивановнӑн вӑрттӑнлӑхне эпир тӗрӗсе кӑларнӑ пулсан, спорта спортпа туслӑ пулччӑр шкул ачисем вӗсене спортзала хӑваласа мар, илӗртсе каймалла. Чӑнах та ҫавӑн пек хула ачисене ҫавӑн пек. Ял ачисем ӗнтӗсем пурте хӑйсемех туртӑнаҫҫӗ. Ну вот хулара ытларах мӗнле каламалла. Ытларах вӗсен урӑх енӗпе те кайса хӑйсен сывлӑхне туптама пулать. Шкулта мар, урӑх ҫӗрте те. Ытларах ӗнтӗ урамра та ҫӳрекенсем пур пуль. Ҫавӑнпа пирӗн тӗллев пирӗн шкулта. Чӑнах та эпир тӗллев лартман ҫавӑн пек чаплӑ спортсменсем тухчӑр тесен, ну ун пеккисем те пур. Пирӗн Иванов Максим ман вӗрентекен, тӗнче класлӑ вӑл спорт мастерӗ. Вӑл кӗрешес енӗпе ун пеккисем те пур-ха, анчах та ытларах эпир ҫав массӑллӑ спорта аталантарма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн тӗллев ҫавӑн пек пулмалла. Кашни учителӗн, кашни вӗрентекенӗн, эпир вӗт тренер мар, пирӗн ачан, кашни ачан хӑйне тупмалла спорт енӗпе ӑҫта та пулсан сывлӑхлӑ пулччӑр, сывлӑхлӑ ӳсчӗр тесе тӑрӑшас пулать. Ну, паллах ӗнтӗ, тепӗр саманта пур пуль кунта. Ҫамрӑксем такама пӑхмалла, вӗсем ун пек ҫынсем пирӗн турра шӗкӗр спортра чылай ҫыннисем тунисем, Олимп чемпионӗсем те пур пирӗн, призерсем те пур. Паян та каларӑмӑр ӗнтӗ, пирӗн калаҫӑва хутшӑнать Ирина Калинцева. Вӑл темиҫе хутчен тӗнче чемпионки пулнӑ, велосипед енӗпе, маунтинбайк енӗпе. Сӑмах май каласан, Чӑваш Республикинче Шупашкарта маунтинбайк шкулӗ пуррине те тахҫанах нумайӑшӗ илтнӗ пуль. Халӗ ку спорт енне тата вӑйлӑрах аталантарас тесе ятарлӑ шкул та йӗркеленет. Ирина, вӑл лайӑх-ха чемпион пулма пултарни ҫын. Анчах та вот аса илес пулсан, эсир пӗрремӗш утӑм тунине, пысӑк спортра утӑм тунине, ҫак массӑллӑ спортранах пуҫланса кайнӑ вӑл ахӑртнех. Ҫапла-ха? Тӗрӗс, чӑнах та, ҫамрӑк чухне мӗнле калас, вӗренни кӑна мар ӗнтӗ. Эп питӗ туслӑ спортпа пулса яланах шкулта та ҫуран чупас енӗпе тӗрлӗ-тӗрлӗ спортра та кашни ҫӗртре вот мала тухасси, вот интерес пулса ман ҫӗнтересси пулса чупасси вӑл яланах ӗнтӗ. Ялта велосипедпа ҫӳрени вот шкула таран велосипедпа кайса каялла киле килни ҫавта вот питӗ пулӑшса ҫак спорт спорт янипе мана ҫакӑн пек ҫитӗнӳсем тума ӗнтӗ халь юлашки вӑхӑтсенче тоже. Вот мӗнле калас ӗнтӗ ҫамрӑксем вот ачасем вот эп хам пӗчӗккӗ чухне хастӑватӑп чӑнах та спорта юратни ялти ҫын вӑл яланах ӗҫлеме хӑнӑхнӑ вӑл ӗҫрен хӑрамас ҫавӑнпа та ачасем питӗ питӗ пултаруллӑ туслӑ вӗсем велосипедпа та ярӑнасшӑн мечӗкпе те например вылясшӑн ялтан ялта вот ӳснӗ чухне ҫамрӑк чухне вот ҫавӑнпа мӗнле калас ҫавӑнтанах ӗнтӗ эп спортпа ҫак юратнине спортпа юратнине пӗчӗккӗ чухнех вӗренӳпе кӑна та мар вот ҫак мана наверное чӑнах та пысӑк ҫӗнтерӳсем тума пулӑшрӗ. Вот сирӗнпе пӗрле ун чухне, ача чухне пӗрле чупнӑ ҫынсем, вӗсем паянхи кун пысӑк спортра пур-ши, вот ҫавна пӗлес килет. Ача чухне вот хамӑр класра вот вӗреннӗ чухне пурне те пӗлетӗп. Вӗсем ытларах вӗренӳ енӗпе те кайнӑ. Вот, вӗренӳ енӗпе ҫак спортсменсем ӗнтӗ пулса ҫак ытларах ҫитӗнӳсем тунӑ эпӗ пӗччен пулап ӗнтӗ ҫак хамӑр классенчен, если эп халь аса илсен. Вот. Но мӗн каласшӑн, вӗсем те ҫав вӑхӑтрах чӑнах та спортпа питӗ туслӑ пулса. Вӗсем ялти ҫынсем чӑнах та темиҫе раз каласа хӑварсан та вӗсем мӗнле калас спортран хӑрамаҫҫӗ. Ялан ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Ну, Ирина, сире пӑхсан, паллах, ӗнтӗ аса килет пӗр паллӑ чаплӑ кинори сӑмахсем аса килеҫҫӗ. Вӑл спортсменка та, вӑл комсомолка та, вӑл чиперук та тата ытти те. Эсир Чӑваш Республикинчи кӑна мар, Раҫҫей шайӗнчи кӑна мар, тӗрлӗ ҫӗртре чылай пулать. Калама пулать, вот массӑллӑ спорт паянхи кун вӑл актуаллӑ массӑллӑ спорта аталантарас тенӗ пек ытти ҫӗршывсенче мӗн тӑваҫҫӗ, мӗнле йышӑнусем тӑваҫҫӗ пуль. Пӗлетпӗр, Чӑваш Республикинче кӑҫал калӑпӑр пирӗн пуҫлӑх, республика пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев пуҫарнипе туса хучӗҫ уйӑхсерен ирттерекен сывлӑх кунӗ. Ҫак кун ӗнтӗ пӗтӗм стадионсенче вӑл харпӑр хӑй ҫын аллинче пулсан та, патшалӑх шайӗнче пулсан та стадионсенче, бассейн, ытти спорт учреждени, спорт организацийӗсенче тӳлевсӗрех пырса хӑвӑн сывлӑхна ҫирӗплетме пулать тата ытти те. Ну, мӗн каласшӑн ӗнтӗ, чӑнах та пӗрремӗш каласа хӑварас килет Чӑваш Республикинче чӑнах та спорт ҫултан-ҫул вӑл аталанса пырать. Каласа хӑварасшӑн, эп аса илсен вунӑ ҫул каялла вот пирӗн патра чӑнах та ҫак велосипедпа ярӑнмалли ҫулсем пулман, например. Халь ӗнтӗ Ядринский шоссе ҫинче велосипедпа ярӑнмалли ҫулсем те тунӑ. Унта велосипедпа вот кашни хоть ҫамрӑк-и, хоть ватти терӗпӗр, вот пурте ларса велосипедпа ярӑнса килме пултараҫҫӗ. Ҫак ҫул ҫинче, ҫӗнӗ ҫул ҫинче ӗнтӗ. Вот тӗнче енне пӑхсан чӑнах та эпӗ нумай ҫӗршывсенче ҫӳретӗп, кашни ҫӗршыва, кашни хулара пулса курнӑ, пӑхатӑп. Ҫакна ӗнтӗ танлаштарма пулать чӑнах та, мӗнле кунта пирӗн аталану ҫак спорт енӗпе ҫамрӑксем, студентсем. Ҫавна каласа хӑварасшӑн, вот ытти ҫӗршывсенче чӑнах та ҫамрӑк ҫынсем валли нумай тӑваҫҫӗ. Эп каласшӑн, ӑмӑрту пулсан, например, ҫакӑнта ҫамрӑк ачасем валли виҫҫӗрен пуҫласах ҫак 5 ҫул, 6 ҫулчен таранччен кашни вот велосипед параҫҫӗ, амӑшӗсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫак пӗчӗк круг тӑваҫҫӗ, ҫав пӗчӗк круг ҫинче ҫак пӗчӗк ачасем хаваслансах вот ярӑнса ҫӳреҫҫӗ. Ҫак пирӗн ҫак, мӗнле калас, профессиональный ҫак спорта енӗпе илсен, ҫавӑнпа ҫумлӑ ҫак пӗчӗк ачасем валли ҫавӑнта ҫумах пӑхма ҫавӑн пек ӑмӑртусем ирттереҫҫӗ. Каллех Лариса Ивановна сӑмахне ҫирӗплетекен сӑмахах пулчӗ-ха. Ачасене пӗчӗкренех ҫавӑнта илӗртсе кӗрсе кайни. Тӗрӗс, тӗрӗс. Пӑхса ӳстӗр, аслисем ҫине пӑхса, вӗсем хыҫҫӑн вӗсен утӑмӗпе малалла утса кайтӑр тесе. Чылай регионсем хӑйсен командисене тӗрлӗ спорт енӗпе командӑсем йӗркелеме тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑш-пӗрин вӑл футбол енӗпе вӑйлӑ аталаннӑ, теприсем калӑпӑр хоккей аталантараҫҫӗ. Пирӗн республика паян тата ыран ҫывӑх вӑхӑтра хӑш енӗпе пысӑк утӑмсем тума пултарӗ-ши? Чӑваш Республикинче илсен ҫын шучӗпе вӗсем самый массовыйсем пирӗн. Питӗ массовый футбол, баскетбол. Кӑна, наверное, Лариса Ивановна тоже ҫирӗплетсе парать пуль. Школьный волейбольный лига пирӗн питӗ аталанса карӗ. Школьный баскетбольный лига. Вӗсем ачасем питӗ нумай ҫак ӑмӑртусенче хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫалтан пирӗн Шупашкар команди, Шупашкар ястребсем те пӗр баскетбол команди хутшӑнать халь. Вӗсен вӑййисем пуҫланаҫҫӗ. Сезон вӗҫленсе пырать футболистсен. Пирӗн чӑваш команди виҫҫӗмӗш лигӑра тӑваттӑ-пиллӗкмӗш вырӑнсенче пырать. Пӗлтӗр вӗсем пирӗн виҫҫӗмӗш вырӑна тухма пултарчӗҫ. Ну, кӑҫал ҫавна палӑртса хӑварас килет. Футбол команди пирӗн халь кубок, Раҫҫей кубокӗн, МФС Приволжье кубокӗн финалне тухрӗ. 19-мӗш числара халь пирӗн вӑл вылять Энгельс хулинче Искрӑпа пӗрремӗш вӑйӑ и иккӗмӗш вӑййи виҫҫӗмӗш октябрьте иртет. Ҫавӑнпа та питӗ пысӑк ҫитӗнӳ ҫак финала ҫитнипе питӗсене питӗ савӑнтарчӗҫсем пирӗн болельщиксене. Ҫавӑн пекех волейбол команди, хӗрсен волейбол команди пирӗн Раҫҫей чемпионатӗнче хутшӑнать. Теннис, сӗтел ҫинчи теннис команди ҫавӑн пекех хутшӑнать Раҫҫей чемпионатӗнче. Спорт шкулӗсем пур, ачасен командӑсене куҫма халь тӗллевӗсем пур. Мӗншӗн тесен ҫак командӑсӑр командӑсем пулмаҫҫӗ пулсан пирӗн спорт шкулӗсен ӗҫӗ кӑштах курӑнмасть вӑл. Ҫавӑнпа та ҫак командӑсем вӗсем пирӗн кирлех. И чӑн малтанах ҫак командӑсене тӑратнӑ чухне Раҫҫей чемпионачӗсенче пӗрремӗш тӗллев пирӗн вӑл пулчӗ хамӑр ӳстернӗ футболистсем, баскетболистсем, волейболистсем. пулччӑр тесе шкул спорт шкулӗнче вӗренсе пӗтерчӗҫ. Ҫак шая тухма пултаракансем. Нимле пирӗн таҫтан чӗнсе илнӗ, питӗ пысӑк укҫасемпе чӗнсе илнӗ футболистсем, баскетболистсем пеккисем ҫуккӑ пирӗн. Вот, ҫак сывлӑх кунтан куҫса кайсан вӑйӑсенчен ҫакна палӑртса хӑварасшӑнччӗ. Вот сывлӑх кунӗ пирки эсир каларӑр. Вӑл питӗ пысӑк вот халӑха пуҫтарма пулӑшрӗ ҫак указ. Пирӗн халь спорт комплекссем вӗсем ҫак ГТО валли тӗп базӑсем тесе калама пулать. Мӗншӗн тесен ҫак кунсенче, сывлӑх кунӗсенче эпир палӑртнӑ харпӑр хӑй халӑх килсе ҫак ГТО нормативӗсене тытса пӑхтӑр вӑл, мӗнле вӑл, хӑйӗн нормативӗсене тӗрӗслесе пӑхма май пама тӑрӑшать. Кашни районтах пур-ҫке-ха халь. Кашни районта. ФОК текен да. пысӑк хӑтлӑ керменсем лараҫҫӗ. Да, вот вӗсем пушӑ пулмалла мар паллах. Ҫак, ҫак базӑсем пулаҫҫӗ, тӗп базӑсем пулаҫҫӗ. И ҫавӑн пекех пирӗн ҫак форум, форумра халь вӗҫленсе пырать пирӗн информационный система пулать ҫак ГТО нормативӗсене пӑхса тӑма харпӑр ну, халӑх сдавать тӑвакан ҫак нормативсене пурнӑҫа кӗртекенни тӗрӗслеме пултарать мӗнле улшӑнусем кӑҫал 60 метра ҫак вӑхӑтра чупса тухрӑм тепӗр ҫул Каласан, кам та кам хутшӑнать ҫак Тӗрӗслеме пулать. Тӗрӗслесе пыма пулать. Вӑл хӑй ҫинчен ҫакна уҫса пӑхма пултарать. Ҫулталӑк хушшинче виҫӗ раз давать. Вӑл ӑҫта пулать ҫак информаци? Информаци вӑл интернетра пулать. Пирӗн информационная система пулать. Енчен те калӑпӑр, ҫын, пӗр-пӗр ҫын хӑйӗн кӑтартӑвӗсене ыттисем ан пӗлччӗр тесе шутлать пулсан, ыттисем кураймаҫҫӗ ҫак. Личный кабинет, эпир пӗлетпӗр, личный кабинет пур халь, вот ҫав япаласем пулаҫҫӗ вӗсем. Интересная япала, кунта Интересная япала, ҫавӑнпа, да. Ҫитрӗҫ. Ага, ҫак япала вот кӗртме палӑртнӑ информационная система. Лариса Ивановна, шкул патне тарнас килет каллех, мӗншӗн тесен енчен те ҫамрӑксене эпир хатӗрлесе пымасан, кайран ӗнтӗ пӗлетпӗр спорт ӑмӑртӑвӗсене пысӑк ҫитӗнӳсем тума унта ватлӑхра мар, ӑна ачаран пуҫламалла, кипкеренех тенӗ ахӑртнех пуҫламалла пуль. Эсир каларӑр-ха, физкультурӑпа спорт урокӗсем пирки каларӑмӑр, тӗрлӗ туризм енӗпе эсир илсе ҫӳретӗр ачасене пӗлетпӗр. Ун пирки пӗрре мар эпир хамӑр та кӑларӑмсенче каласа кӑтартнӑ. Тата мӗнле енсем пулма пултараҫҫӗ? Тен, шкулсем хушшинчи ҫыхӑнусем йӗркелетпӗр пуль. Тен, ытти калӑпӑр пысӑкрах спорт учрежденийӗсемпе ҫыхӑнусем тытатӑр пуль. Ҫавсем пирки те пӗлесшӗн. Ну, Шупашкар хулинчи тен кашни районтах шкулсем хушшинче иртет вӑл. Халь тепӗр уйӑхран пуҫланать пирӗн баскетбол, унтан волейбол вӑййисем. Эпир ҫав КТО нормативӗсене паман чухне те ҫак ӗҫе тунӑ тесенех юрать ӗнтӗ. Халь пуҫланать часах кӗҫӗн ушкӑнри ачасем хушшинче эпир Ҫӗнтерӳ кубокӗ тетпӗр. Шупашкар хулинчи футбол енӗпе пӗчӗк ушкӑнри ачасем халь выляма пуҫлатпӑр та ӗнтӗ кайран кам ҫӗнтерет кашни шкул пӗр уйӑх ытла кӗрлесе тӑрать футболпа. А малтан вӗт-ха пирӗн командӑна кӑлар, ушкӑна кӑлариччен шкулта ирттерес пулать. Хатӗрлетпӗр волейбол, футбол, баскетбол ытти вӑййисем те, йӗлтӗрпе пурне те пирӗн ӗнтӗ ачасене интереслентерме тӑрӑшмалла. Пирӗн хамӑрӑн акӑ Шупашкар хулинчи Калинин районӗнчи ултӑ шкул пирӗн ушкӑнра. Малтан эпир ҫак ултӑ шкул ӑмӑртатпӑр. Кайран вара кам мала тухать, вӑл финала тухать тетпӗр ӗнтӗ. Вот Калинин районӗнчи ытти шкулсемпе ӑмӑртать. Унтан вара хула, вӗт ҫавӑн пек ӳссе, картлашкаран картлашка ӳссе пыратпӑр. Ну, ытларах, вот эп мӗн каласшӑн, пирӗн хамӑр шкултине илсен, пирӗн шкулти ачасем ытларах вот темшӗн футбол вӑййине юратаҫҫӗ. Ну, Спартак стадион пур-ха пиртен инҫе мар, ытларах ҫав Олимпийский стадиона каҫ питӗ нумай, пӗр 30% тесен те юрать. Ҫав пирӗн хамӑр шкул стадионӗ те уроксем хыҫҫӑн кашни кунах ҫамрӑк футболистсемпе тулса кӗрлесе тӑрать. Тен, ытти ҫӗрте чӑнах та курӑкӗ шӑтса ӳссех кайнӑ пуль. Пирӗн вара курӑк ҫук шкул стадионӗнче. Теме юратаҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ хыпар, тавтапуҫ кӑна пӗлтернӗшӗн. Каласа хӑварам-ха, тата спорт площадки те лайӑх, пуян. Вот пирӗн икӗ ҫул калла илемлетрӗҫ, хитре площадкӑпа турник ҫине каятнӑ унта, урӑх ҫӗрте. Унта ваттисем те пыраҫ, мӗн савӑнтарать вара урок ирттернӗ чухне куран та ваттисем те пырса ҫав кашни снарядпа тытса пӑхаҫ пӑртак, хӑйсен вӑйне виҫсе пӑхаҫ. Вӑл та лайӑх. Шкулсенче снарядсем лартнӑ оборудованисем. Савӑнтарать. Вот, Лариса Ивановна каларӗ-ха, спорт инвентарӗсем шкулсенче, халӗ шкул картишӗсенче, шкул стадионӗсенче ҫӗнетни ҫинчен каларӗ. Ҫавах студентсен илес пулсан, вӗсене ҫителӗклӗ паян майсем спортпа туслӑ пулмашкӑн? Кӑҫал вот пирӗн университетра факультет физостани ӗнтӗ бассейн пысӑк, пысӑк бассейн кӑҫал хута ячӗҫ. Унта ирхине пуҫласан каҫчен вот ҫамрӑксем ҫӳреҫ, мӗн кӑш призем вӗренеҫҫӗ мӗн тума ишме кӑш-призем унта уже мӗн результатсем кӑтартасшӑн. Вот, ун пек стадион лайӑх. И вот баскетбол ҫине каларӑр, вот студентсем пирӗн халь команда, соревновательная команда унта пур уже. Вот, халь Россия турнирсенче уже участвовать пысӑк мӗнсем. Ну, ҫав пек калама пулать, что условисем вӑйлӑ халь. Студентсем тоже. А? Ӳркенмелле мар. Ӳркенмелле кӑна мар. Унсӑр пуҫне пирӗн тата вӗт хамӑрӑн та тӗслӗх кӑтартмалла ачасене. Вот эп хама илсен те кашни эрнерех эпир тухатпӑр ӑмӑртӑва. Вот ветерансем хушшинче тӗнче чемпионачӗсем ирттерес, эп тӗллев лартмас ӗнтӗ мала тухас-ха тесе. Вот кашни ҫулах кайса курма тӑрӑшап, ӑмӑртма тӑрӑшап. Унтан вара каникул вӑхӑтӗнче, кану вӑхӑтӗсенче ытларах ачасемпе вот ҫул ҫӳреве тухни те лайӑх пуль тесе шутлап. Ак пирӗн Сочинти Олимпиада вӗҫленчӗ, кашни ача вӗт-ха кайса кураймасть вӑл вӑхӑтра йывӑр. Каникул пуҫланчӗ те ҫуркуннехи каникулта эпир пӗр ушкӑнпа паян Олимп вӑййисем вӗҫленнӗ. Ыран эпир Сочи хулине ҫитрӗмӗр. Кашни снарядне, кашни вырӑнне ҫитсе пӑхса, алӑпа тытса вӑл татах вӗт-ха ачасене спорт енне туртать. Вот ытларах вот эп хама илсен эпир ытларах ачасемпе ҫул ҫӳреве тухма тӑрӑшатпӑр. Ҫав Владимир облаҫӗ, Кисловодск хулинче, Ставрополь ҫывӑхнерех халӗ нумаях пулмасть Валдай енне кайса килтӗмӗр. Вӑт ача туртӑнать те паян мар, ыран мар, тепӗр кунне вӑл тата хӑйне спорт патне туртма пултарать. Вӑл та кирлӗ. Ну, шанас килет, паян ӗнтӗ тахҫан калатчӗҫ, спорт учителӗсем, физкультура учителӗсем те урок ирттереҫ те, е урок пынӑ вӑхӑтрах унта шкул кӗтесне кайса чӗрӗм туртса тӑракансем ун пек тӗслӗхсем шанас килет ҫук пуль тесе халь паянхи шкулсенче. Ҫуккӑ пулин пекки. Унсӑр пуҫне, Сергей Сильвестрович, калармӑр-ха, спорт кунӗсем пур пирӗн тата ытти хавхалантаракан япаласем пур. Пур-и ҫакнашкал кӑтартусем, статистика? Калӑпӑр, ҫулталӑкра пирӗн спортпа туслӑ ҫынсен йышӗ мӗн чухлӗ ӳснӗ е чакнӑ? Ну, паллах, чакма пултарайман пуль-ха, вӑл ӳссех пырасса шанас килет. Пултарайман. Мӗншӗн тесен халь спорт енӗсемпе илсен вӑл пирӗн 30 пинрен ӳсрӗ. 30 пинте 580 ача пулчӗ пирӗн статистика отчечӗпе. 13-мӗш ҫулта 56 шкул, 56 шкулта. Но кунта кун чухлӗ кӑна мар вӗсем, вӗсем нумайрах. Секцисем, кружоксем, вӗсем творчество шкулӗсенче, творчество ҫурчӗсенче, малтанхи Дом пионерсенче те пӗр. Вӗсем унта та питӗ нумай, вӗсем ҫак статачета кӗмеҫҫӗ. Вӗсем тепӗр 10-15 пин хутшӑнать вӗсене шутласан ҫак система дополнительного образования тетпӗр. Шучӗ ӳссех пырать. Шучӗ ӳссех пырать. Ну, паян Шупашкар хулинчи тӗрлӗ лапамсенче шӑматкунсерен кашни эрнерех массӑллӑ зарядка тунине каласа хурма пулать кунта ҫапла вӗт-ха. Тата мӗнле мероприятисем пирӗн те калӑпӑр пысӑк уявсенче те вӗсем пуҫланаҫҫӗ, хоть хула кунӗ, республика кунӗ, вӗсем пуҫланаҫҫӗ халӑхпа пӗрле ирхи зарядка тунинчен. Вӑл та интереслӗ хӑйне евӗрлӗ, ну, феномен темех пулать пуль. Тӗрлӗ мероприятисем пӗр шутласан вӗсем ун пек спорт ӑмӑртӑвӗ те мар, анчах та вӗсем пуҫланаҫҫӗ этем хӑйне хавхалантарса ӗҫлеме пуҫлама хатӗрлет хӑйӗн кӗлеткине. Ирина, пӗлетпӗр ӗнтӗ, шел пулин те Шупашкарта тата Чӑваш Республикинче эсир хӑвӑр ӗнтӗ спорт ӑмӑртӑвӗсене хатӗрленнӗ майӑн тӗрлӗ ҫӗрте ҫӳренипе час-часах пулаймастӑр. Анчах та шанас килет, Шупашкарта чухне, хӑвӑр тӑван ҫӗршывта, Патӑрьел тӑрӑхӗнче чухне ачасемпе, шкул ачисемпе тӗл пулса калаҫма, вӗсене спорт пурнӑҫӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе тен паллаштарма май тупатӑрах пуль тесе шутлас килет. Чӑнах та, Шупашкарта ҫак ҫул иртсе кайсан, пирӗн ӑмӑртусем пӗтсен, Ҫак ӗнер кӑна килсе ҫитрӗм. Ҫавах та вот чӑнах та ыйтусем тупӑнаҫҫӗ. Ялти ачасем, ялти учительсем, физкультура учителӗсем звонить тусах тӑраҫҫӗ. Вот ҫакӑн пек тӗлпулусем ирттересшӗн. Ҫакна каласа хӑварас килет, чӑнах та Патӑрьел районӗнче кӑҫта эп ҫуралса ӳснӗ Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче чӑнах та ҫакӑн пек тӗлпулусем ирттерсех тӑратпӑр, ачасемпе калаҫса тӑратпӑр. Кунта та Шупашкарта вот студентсемпе университетсенче чӑнах та чӗнеҫҫӗ. Ҫавӑн пек тӗлпулусем пулса. Вот хамӑн та чӑнах та интерес пур. Ачасене каласа парасси, вӗсем, чтобы интерес пӑртак пулччӑр вӗсен ҫак спорт енӗпе, спорт, спортпа туслӑ пулмашӑн чӑнах та. Вот ун пек тӗлпулусем пулаҫҫӗ. Тӗрӗсех пулӗ, ахӑртнех, шкул ачисем курас текелет тепӗр чухне, ну, пӗрле сӑн ӳкерсен те вӗт-ха вӑл тепӗр пурнӑҫ тӑршшӗпех, вӑл асӑнмалӑх кӑна мар, вӑл каларӑмӑр-ха шкул ачисен сирӗнпе калаҫса, тен, вӗсем те хавхаланса кӗрсе кайса, ҫак юхӑма кӗрсе кайса хӑйсен сывлӑхӗ ҫинчен те, хӑйсен спортри пуласлӑхӗ ҫинчен те анлӑрах, тарӑнрах, тӗплӗнрех шутлама шутласа кӗрсе кайӗҫ. Ачасене пулӑшмалла. Эпир ертсе пыракан спортсменкӑсем шутласан хамӑрӑн пултарулӑха ачасемпе пӗрле калаҫса вӗрентмелле, пулӑшмалла, вӗсене каламалла, вӗсен интересӗсем тупӑнччӑр нумайтарах ӗнтӗ. Эпӗ мӗн каласа хӑварасшӑн, чӑнах та ҫак Шупашкарта ҫак велосипедный ҫул велосипедпа ярӑнмалли ҫул туса хӑварни питӗ питӗ лайӑх тесшӗнччӗ эпӗ. Вӑл ҫамрӑксем валли кӑна мар, ытларах ваттисем валли те килсе ҫав ҫав ҫул ҫинче ярӑнса велосипед илсе кайса пӗр круг туса килни эп шутла питӗ лайӑх ҫак сывлӑх валли тесшӗн ӗнтӗ. Ҫак самантпа усӑ курса Ирина пӗр вӑрттӑнлӑх каласа хӑварас килет. Чӑваш Республикинчи массӑллӑ информаци хатӗрӗсем те, журналистсем те спортпа туслӑ тесен чӑнах та тӗрӗсех пулать пуль. Калӑпӑр, кашни редакциех тенӗ пек хӑйсен спорт ӑмӑртӑвӗсене йӗркелеҫҫӗ. Нумай пулмасть пулса иртрӗ Советский Чувашия хаҫатӑн ӑмӑртӑвӗсем пулчӗҫ. Вӑл ӗнтӗ халь пысӑкрах калӑплӑрах пулса кайрӗ пирӗн Чӑваш Республикинче массӑллӑ информаци хатӗрӗсен спорт фестивалӗ пулса кайрӗ-ха. Унсӑр пуҫне кашни райхаҫатах ирттерет хӑйсен ӑмӑртӑвӗсене. Ну, ытларах паллах ӗнтӗ вӑл чупас енӗпе. Ытти хаҫатсем те пур хӑйсен ӑмӑртӑвӗсем ытти редакцисен те. Сӑмахпа каласан, пирӗн Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ те ҫывӑх вӑхӑтра ҫитес ҫултан пуҫласа ӑмӑртусем йӗркелесшӗн. Ӗненетре ӗненмесрен шӑпах та велосипед енӗпе эпир ӑмӑртасшӑн. Хамӑрӑн ӗҫтешсене чӗнесшӗн, ыттисене кам та кам юратать ҫак велосипед спортне, ҫак ӑмӑртусене эпир пурне те йыхравласшӑн, хамӑр пата хутшӑнмашкӑн, тупӑшмашкӑн, вӑй виҫмешкӗн, ҫӗнтермешкӗн, пӗрле савӑнмашкӑн тата сывлӑхлӑ пулмашкӑн паллах. Эп ӗнтӗ ытларах шкул ачисене ҫав сывлӑх кунӗсенче хӑйсен сывлӑхне тата та ҫирӗплетме чӗнесшӗн. Унсӑр пуҫне кашни шкулта тенӗ пекех пирӗн те ҫав вӑхӑт ҫав хушӑра Ҫӗнӗ ҫул умӗн яланах спорт ҫемьесен уявӗ пулать. Унта ашшӗ-амӑшӗ тата ачисем хутшӑнаҫ. Вот ҫав ӑмӑртӑва чӗнесшӗн. Ашшӗ-амӑшӗсем шкула килсех ҫӳреччӗр, ачисемпе пӗрле вӗсем сывлӑхне ҫирӗплетсен ачан тата интерес ӳсет. Владимир Николаевич, мӗн сӗнсе сунсе каланӑ пултӑрччӗ эсир ҫамрӑксене? Студентсене, ҫамрӑксене сӗнетӗп спортпа туслашма. Спорт туслашни пулӑшать вӗсене сывлӑхсене ҫирӗплетме. Ҫавна сывласшӑн. Ҫак ырӑ сӗнӳсемпе вара эпир паянхи хамӑр калаҫӑва ӗҫлеме шухӑшлатпӑр. Каларӑмӑр ӗнтӗ, октябрӗн 9-11-мӗшӗсенче Чӑваш Республикинче Пӗтӗм тӗнчери спорт форумӗ пулать. Анчах та питӗ шанса тӑрас килет, ҫак виҫӗ кун вӑл виҫӗ кунпа иртсе каймасть. Пирӗн патра пулса иртнӗ тӗнче шайӗнчи мероприяти пирӗн республикӑра пурӑнакансене, пурне те ентешсене малашне те хӑйӗн сывлӑхӗ ҫинчен тарӑнрах шутлама, спортпа туслӑ пулма хаваслантарса, хавхалантарса тӑрӗ тесе. Пирӗн паянхи тӗлпулу Чӑваш наци библиотекин курав залӗнче иртрӗ. Тепре тӗл пуличчен.